Bismillahirrahmanirrahim. Rayeuk subuh judul. Walau alima ittisafahu bi'uzmatihi lama qabilahu. Qabalahu, qabilahu. Biwujudi maksiatihi. Mutarattibi alaihi lastahya min rabbih. Walau alima annahu fi qabdatihi lama qabilahu bimukhalafatihi. Qabila, qabala. Qabalahu, qabalah. Menghadap. Nyoe qabila teurimong. Walau alima, dan jikalau mengetahui ianya insan ataupun hamba akan meusifatnya Allah, bi'uzamatihi, dengan keagungannya Allah. Lama qabilahu, niscaya han dihadap, ha? Ianya si manusia akannya Allah, biwujudi maksiatihi, dengan wujud maksiatnya. Meunyoe ka, hai, peue hana tateupeue teuma. Geusanak lom, geupeugah lom. Dan lé jih manusia nyoe jiteupeue sifeuet keuagongan Allah. Nyoe han sagai-sagai lé geutanyoe tameunghadap Allah, tahadap Allah, seudangkan tanyoe na maksiat sajan teuh. Watée tahadap Allah ubek na maksiat. Nyan meunan muphom. Wa alima, nyang gata peudeh lom. Walau alima. Ha? Wa alima, dan jikalau mengetahui ianya manusia akan dekat Tuhannya si manusia. Ha? Wa annahu, dan bahwa sungguhnya Tuhan Allah, yarahu, itu yang melihat ianya Allah akannya si hamba. Nyang hamba aju. Fasara'a, maka dipeusegera ianya hamba bagi barang, anhu, daripadanya barang, nahahu, neuteugah ia Allah akannya hamba, akannya barang, akannya hamba. Nahahu. Walau alima lom, jikalau diketahui ianya hamba, qurba maulahu, akan dekatnya Allah. Hah? Po. Meunyoe tateupeue lé geutanyoe bahwa Allah toe that ngon geutanyoe. Wa annahu, dan tateupeue lom bahwa sungguhnya Allah neukalon, ya Allah akan geutanyoe, neu geutanyoe peubuet teuh. Peue deungon tabeuet? Ha? Ha, ho teuh. Peubuet teuh. Neukalon lé Allah geutanyoe. Nyan, fasara'a, maka dipeucepat, ha? Ianya hamba bagi ma, ha? Anhu, daripadanya ma itu yang dilarang ianya Allah akannya hamba, akannya ma. Mana jih peue? Meunoe, ata nyang neularang lé Allah, bagah-bagah takubah. Nyan meunan muphom. Meunyoe tateupeue lé geutanyoe, Allah toe ngon geutanyoe. Nyan Allah neukalon geutanyoe. Nyan bagah-bagah lé geutanyoe teuhadap peue nyang neularang lé Allah, bagah tadi tatinggai. Kon peuseugera peubuet kon, peuseugera tinggai. Tapeuseugera tatinggai peue nyang neutham lé Allah. Ha, nyan buet keuh. Ha, itu nyang bèk ilèe ngon nyan, meungon ureueng chik dipiôh teuh. Ha, meunyoe memang ureueng chik nyan pi meuwibawa, iseugan lé aneuk kah? Ladôm ureueng chik meunan. Geupakat ngon aneuk geuh yak, peue, yak jeueng keu gob lam neuheun, pane até teuma nyan. Hai, peue ka ih lom, ka beudôh. Ya, ho tajak, ya. Tajak mita raseuki. Ho mita rezeki, poh 3 malam lam neuheun goe mita rezeki. Meukiban teuma wibawa geutanyoe ngon aneuk, hana mungken lé. Mai kheun lé aneuk, teuma ayah nyoe ka tagob, bania tagob ka Allah mandum hana mampu ka. Mutarattabi alaihi dunya wa ukhra. Mutarattabi, ya? Murattabi. Al-murattabi alaihi dunya wa ukhra syahadatan lastahya min rabbihi. Dan jikalau jiteupeue ia hamba asra dzambi akan meubekas dosa yang teujadi ianya dosa di ateuehnya hamba, pat meubekas di dunia dan di akhirat. Ghaiban, baik ghaib dan hadir. Lastahya. Nyan geutanyoe malée teuh daripada Tuhannya. Malée teuh keu Allah. Ci han tajeuet phon kon laju. Teuma geutanyoe ka nyoe-nyoe kon nyoe. Geutanyoe ka keunong teupeungaruh. Peue teupeungaruh geutanyoe ngon maha peungampunan Allah. Hana peue Allah neupeuamphon. Ha, meunyoe hana neupeuamphon, soe teuma neupeuamphon keu reuta geutanyoe nyang belom tapeugah. Hai makhluk Allah ka meucéh geutanyoe. Eh? Makhluk Allah roh, ha, ka. Walau alima, dan jikalau diketahui ianya hamba, annahu fi qabdatihi lama qabalahu bi mukhalafatihi. Dan jikalau jiteupeue ianya hamba, peue jiteupeue, bahwa sungguhnya hamba fi qabdatihi itu dalam kekuasaannya Allah. Tateupeue geutanyoe lam kekuasaan Allah. Nyang kiban teuh, lama qabalahu. Ha, niscaya hana dihadap ianya hamba akannya Allah dengan mukhalafahnya Allah. Han tateujeuet hadap Allah, tapeubuet meunentang ngon Allah. Buet meunentang ngon Allah. Ureuëng jameun meuadab, ureuëng jameun tu nah. Eh? Ha. Bak ilée ngon Allah. Eh? Ayo, Allah yo keucit. Ya. Meubak cara nyang teungku han teujeuet jak meunyoe nyang brok. Eh? Mai roh han jak. Ai lôn na keujadian keuluwarga. Aneuk geuh, "Ai bapak, maka han jak droen u Tanjongan." "Kah jak kah laju, kuto kutat that." Lôn le that desya, han kuteujak jak keunan. Han kuteujak jak u rumoh. Malée geuh. Eh? Ha, nyang ngon makhluk. Eh? Padahai ngon Allah kan brat lom malée teuh. Eh? Ha, na peurasaan lagée nyan ureuëng awai. Adak ngon Allah malée keucit. Eh? Inoe hana meunan. Lheueh meuzina, peuék lam media lom. Mangkang kura, eh. Eh? Ka ipeubuet keupeue lé jak foto-foto. Ayo kah? Bangga lom, dua dosa. Dosa maksiat, eh? Dosa bangga ngon maksiat, dosa peufasya. Fasya nyan kan fasya bahasa Arab. Viral inoe takheun. Tapeuviral maksiat nyan, nyang kon nak tageuyue YouTube, eh. Geuyue YouTube. Sehingga na ureuëng sidroe jak bak Rasulullah jak peugah meuzina, kan neuelak-elak haba nyan. Eh? Kadang hana neumeuzina, ha, neu sagai. Eh? Hana Rasulullah kadang hana neucom-com sagai. Sama dengan hana bi peugah. Nyoe kon. Nyoe kon. Mungkin ureuëng jameun meunoe, walaupun roh maksiat lagée nyan lam pruet hana makanan hareuem meudeh. Inoe cit lam pruet biasa hareuem. Ata hareuem lagée nyan laju. Ha, peusosoh, naudzubillah. Ha? Jih, cit geuyue som maksiat nyan. Han geubi peugah bak gob. Ha, han geubi peugah-peugah, geuyue tanom, malah geuyue meudoa itu nyoe, "Allahumma astur uyubi bisitrikal jamil. Allahumma astur uyubi bisitrikal jamil." Ya Allah, neutôb aib-aib lôn nyoe deungon tutupan Droen nyang gét. Bék teupeue gob. Ya, ka yue buka-buka. Dan tanyoe pih meunyoe tabuka aib gob biasa han maté geutanyoe meunyoe hana tabuka aib droe teuh. Nyang lagée nyan jih. Nyoe tabuka aib gob, oh, ipeugah bak geutanyoe, roh ipeugah bak geutanyoe. Lagée diikat suwa bak iku asée, rata lampôh soh tapeuplueng. Hah? Engkah han keumah lagée nyan. Hah? Até lagée nyan. Biasa nyang han jeuet tapeugah rahsia bak ureuëng inong. Ya, sabab ureuëng inong hana tok takue. Geupeugah laju, dan geupeugah, geupeugah-peugah bak gob. Nanti geupeugah nyan, na meusiploh. Ha, na meusiploh. Nyang laén menyebar ju, menyebar ju iklan, iklan. Tapi na cit ureuëng agam nyang seumaloe ureuëng inong. Hah? Ha, DNA hana 100 persen agam. Hah? Brat tolak tarék keu inong. Na nyang akai lagée ureuëng inong. Si meunyét-nyét, basa Aceh keu meunyét-nyét lah. Ha, meunyét-nyét, meunyoe hana geupeugah-peugah nyan, gatai goe geuh. Ha, dan teupeugah leubeh jih. Tamah-tamah. Ha, tamah-tamah teupeugah. Ha, nyan bék, eh? Ha, jih, kullu ma qila tahta ma yuqal. Bak tapujoe-pujoe gob kah? Ha, nyan lôn deungoe haba nyan bak Abu Athaillah. Na sidroe ureuëng geuyue Abu, yue ceuramah. Eh? Ha, paih na lôn-lôn cuma lé bak ulée titi. Geupujoe tokoh bak ganyai nan. Brat that geupujoe. Eh? Pokok jih brat that ju geupujoe. Nan ija Abu. Padub uroe keumudian, padub sibuleuen keumudian, paih lôn lam moto, lôn Abu jak u Seulimum. Rukuna tanyong tu, kiban Abu ata geupeugah lé ureuëng jih uroe nyan, nyang jih, nyan meunoe, kullu ma qila tahta ma yuqal. Tieb-tieb nyang gob peugah di bawah keujadian. Ha, nyan lagée kheun Imam Malik neupeugah Abu. Kullu ma qila tahta ma yuqal, illa qaula hadza qabrin, fa innahu fauqa ma yuqal. Nyan nyang ipeugah gob di bawah keujadian mandum. Iol masalah, ipeurayeuk-rayeuk bak peugah. Meunoe gobnyan, lahé keuramat, lahé nyoe, gobnyan meunoe. Ha, ha, illa qaula hadza qabrin, kheun Imam Malik. Keucuali peurkataan, peurnyataan ureuëng lam kubu nyoe, isyarah keu kubu Rasulullah. Fa innahu fauqa ma yuqal. Meunyoe Rasulullah di ateueh daripada ipeugah. Meunyoe nyang laén, iyup daripada ipeugah nyan, hana peue that tadeungoe. Ha, rayeuk ipeugah. Ibuai lah, ibuai. Ha, kah? Artinya, ha, bék beurangkaho bak tabuai-buai keu gob. Adak tapujoe gob nyang jeuet cit. Peuék-peuék gob pih geularang cit. Nyang tapeuék-peuék ureuëng lah, nyang geularang cit. Peugah nyan geuyue pasoe tanoh cak lam babah ureuëng nyang peuék-peuék gob. Igoe-igoe lalu iék. Eh? Karena ureuëng-ureuëng nyang meu'ung. Ha, bék. Nyan ka keunoe lom. Jadi, meunyoe tateupeue lé geutanyoe, setiap dosa nyang tapeubuet lé geutanyoe meubeukas, baik di donya ataupun akhirat, baik ghaib ataupun hadir, nyoe geutanyoe pasti na rasa malée ngon Allah. Dan meunyoe tateupeue lom lé geutanyoe bahwa geutanyoe nyoe dalam keukuasaan Allah meumandum, sunggoh geutanyoe hana ingin watée tameuhadab ngon Allah, seudangkan geutanyoe buet teuh beuteuntangan ngon Allah. Nyan ka. Wa'lam annal ma'siyata tatadhammanu naqsal ahdi wa tahlilal aqdil wuddi wal isara alal maula wa ta'ata lil hawa wa khal'al jilbabil haya wa mubadirata lillahi bima la yarda ma'a ma fi dzalika minal asari dhahirati min dhuhuril kudurati fil a'dha wal jumudi fil aini wal kasli fi khidmati wa tarkil hifdzi lil hurmati, wa dhuhuri kasbi syahwati, wa dzihabi bahjati ta'ati. Nyan ka. Wa'lam, ketahui olehmu, annal ma'siyata, bahwa sungguh maksiat, tatadhammanu, itu dikandung ianya maksiat, naqdal ahdi, akan runtuh janji. Naqdun, runtuh. Wa tahlila aqdil wuddi, dan akan teupleuh ikatan cinta. Karena ahlul halli wal aqdi, eh? Halli, halli kan? Nyoe kan meuratéb, nyoe kan tahlil meuratéb. Ha, dan teupleuh ikatan cinta, wuddi cinta. Wal isari, wal isarah, dan dikandung ia akan meubekas di ateueh Allah, Maula. Allah, Maula po, Tuhan keu Allah. Wa ta'ata, dan dikandung ia akan taat bagi hawa nafsu. Wa khal'al jilbabil haya'i, dan dikandung ia akan cabut, apa ya, penutup malée, jilbab. Jilbab kan penutup, eh? Akan penutup-penutup malée. Wal mubadarata lillahi, dan akan menyegera bagi Allah dengan ma nyang hana ridha ianya Allah. Ma'a ma, beserta ma, pada demikian daripada bekas yang zahir, pane bekas yang zahir, min zuhuril kudurati fil a'dha, daripada lahé kotoran-kotoran pada anggota, wal jumudi fil aini, dan daripada kering, kreueh pada mata, wal kasli, dan daripada beu pada khidmat, wa tarkil hifdzi, dan tinggai memelihara bagi yang hareuem, wa zuhuri kasbi syahwati, dan lahé usaha syahwat-syahwat, wa dzihabi bahjati ta'ati, dan hilang cahaya taat. Nyan ka. Wa'lam, ketahui olehmu, putra beutateupeue, annal ma'siyata, bahwa sungguh maksiat, tatadhammanu, itu dikandung ianya maksiat akan runtuh perjanjian. Nyan watée geutanyoe tapeubuet maksiat, ngon tapeubuet maksiat nyoe, berarti geutanyoe ka taruntuh perjanjian. Peue janji geutanyoe? Na mandum berjanji geutanyoe di alam sulbi kah? Eh? Alastu birabbikum? Nyan alam teuh. Alam zuriat, eh? Alam pu. Hah? Ha. Alastu birabbikum? Peue nyoe lôn po kah? Po kah, ha? Tuhan kamoe, tanyong lé Allah. Qalu. Ha? Jaweueb geutanyoe mandum, bala nyoe, ya Allah. Ya, karena janji geutanyoe, meunyoe geutanyoe po kiban, meunyoe Allah po kiban, berarti geutanyoe kon lamiet. Ha? Budak. Geutanyoe harus tunduk lagée kheun Allah. Nyang keu watée tapeubuet maksiat, ka runtuh perjanjian geutanyoe di alam, peue takheun? Alam zuriat. Eh? Di alam zuriat. Peue janji? Qalu bala. Alastu birabbikum? Peue nyoe lôn po gata? Tajaweueb mandum lé nyoe. Qalu bala. Nyoe, ya Allah. Nyan. Ka saboh. Wa tahlila uqdil wuddi. Bék aqdi. Pu uqdi, pu aqdi. Aqdi. Wa tahlila aqdil wuddi, dan terlepas ikatan cinta. Hana lé cinta Allah keu tanyoe. Ka maksiat, pane cinta lom? Ka tapeubuet kon lagée tameujanji, dan tanyong lé Allah, "Hai, nyoe lôn po kah? Nyoe. Nyoe, ya Allah, droen Tuhan kamoe." Oh, dudoe keu lé Allah po geutanyoe. Soe cit? Po geutanyoe péng. Idéh agam-agam po geutanyoe peurumoh teuh. Eh? Peurumoh kiban nyang tuléh peurumoh. Nyonya. Ya tuléh nyonya. Oh, meunyoe ya, nyoe ya keu peurumoh pun meukawen. Ilôn biasa lôn peugah lam ceuramah. Meunyoe ya keu peurumoh bèk meukawen. Oh, meunafsu cok kaphô pasoe lam kih leubeh mantong. Bèk lé asai ya. Ngon ma teumeureuka gara-gara inong, ilôn han tem. Nyoe lôn han sagai. Eh? Gara-gara tiak deungoe peurumoh di tanyoe, sakét até-até mak teuh tanyoe. Weueh até keuh. Nyan pat rot jak jih. Ha? Hai peue teuma masalah mah? Meunyoe takeubah jih laén na ureueng inong peue sidroe ureueng inong lam donya nyoe, ma teuh nyang sidroe, ureueng inong kan sijai. Dan sama mandum, putéh hitam sama nikmat donya nyan. Ha. Eh? Ha, nyan lôn peugah baroe ngon lôn meukawen. Ha, jeuet iji geutanyoe ma teuh intan berlian. Ma geutanyoe. Ya? Ha. Intan, hana peue jak ganggu-ganggu lé peurumoh geutanyoe, nyang pat rot luwah. Ha, ka? Hanjeuet. Ha, sagai hanjeuet lôn peugah. Nyan meunyoe na roh-roh beuet bak lôn, meunyoe nyan keujadian ya keu peurumoh ka peugah bak lôn, kutampa keuh. Meuseu kajak peugah bak lôn kiban lôn nyoe meutheun nyoe lôn neuk jok keu mak droe hai bi lé peurumoh nyan gohlom nyan bam kutampa ju sigoe. Nyan hana kajak peugah nyan bak gurèe ata nyan, peuseuleusai keudroe ju. Hah? Peuseuleusai keudroe ju. Ha, peue jak peugah ata nyan, hanjeuet meudeungoe pih. Ha, ka? Ha, nyan ka. Jadi, dudoe itu ka kheun lé Allah po geutanyoe ka péng. Hah? Ka peurumoh geutanyoe ureueng agam. Hah? Ha, ka hareuta nyang jeuet keu po geutanyoe. Uroe malam mita hareuta ini, padahai ka neupeugah, uroe-uroe neuusaha. Wa ja'alal laila, eh? Wa ja'alan nahara ma'asya. Ka? Neupeugah uroe sebagai untuk kehidupan. Mita rezeki, kerja, kan ma'asya, ya. Wa ja'alal laila libasa. Malam untuk istirahat. Istirahat malam. Nyoe hana 24 jeuem itu mita. Nyan, 24 jeuem mita. Ha, pih lagèe geupeugah lam kitab apa dah? Pajan beuet ni. Kitab nyoe peue? Na geupeugah, meunyoe 8 jeuem jeuet taéh. Lam kitab Sirus Salikin. Taéh 8 jeuem nyoe keubutuhan tuboh. Sehingga hana geuceula lam agama. Eh? Han geuceula lam agama siuroe simalam na taéh 8 jeuem. Tapi beutatupeue. 8 jeuem taéh siuroe simalam, meunyoe na umu geutanyoe 60 thon, 20 thon habéh geudeungon. Nyan nyang peureulèe taingat. Padub thon umu geuh? 80, 60 thon. Siuroe sabe padub lé? 12, lapan, 20 thon habéh. Nyang laén di ulama, bak keudè kupi na, bak keudè kupi pih na nyang poh 6, poh 6. Jak lheueh seumayang suboh, woe rab maghrib. Keunan si ureueng agam lagèe nyan. Ha, duek inan. Ha, preh kupi preh. Ha? Ha, keureuja hantom. Nyan pantang that peue lom seuruh aneuk-aneuk lôn ka peuingat lé awak droe keu nyan. Atai aneuk teungku pih seumaloe singoh. Ha? Nyan pih seumaloe. Nyoe hana ék. Hana ék disi. Padahai peureulèe bri deungoe lôn peugah nyoe. Ilôn lagèe neunaseuhat lé Abon almarhum. Lhèe lôn neupeuduek. Lôn di ata Ahmadullah. Lhèe neunaseuhat beuet terakhir ngon Abon. Nyoe lôn peugah bak kah lhèe keuh. Idéh ihôi kamoe ka ihôi tu lé gob. Bèk that ka peulimang tu. Nyan cit atra ka na. Jak beuet, jak beuet. Malam jak teubuka pintoe limè, jak beuet. Bak kubu Teungku Abi. Jak beuet, man lhèe lôn yue. Adik Abdullah lé na tinggai. Lôn tamah bacut treuk keu di ata. Ikah ata. Beuet Jumat. Allahummaghfir lahuma. Bèk mulia kah singoh gara-gara batèe jeurat lôn. Nyan lôn nyang jih that. Naseuhat Abu. Na murid lôn jak saweue, jak ziarah lôn, ieu na kah na, ijok seudeukah. Nyan nyang hana moho teuingat lôn. Jareueng-jareueng nunggu ulama geunaseuhat aneuk lagèe nyan. Nyan peureulèe tateupeue lé Teungku. Heh? Singoh na aneuk murid pun, murid yah di jak, ieu na geutanyoe. Heh? Ha, payah tajaga jih, bèk meunan jih. Ha, maka laisal fata man yaqulu kana abi, walakinnal fata man yaqulu ha ana za. Kon aneuk muda, ureueng nyang peugah ayah lôn, kakek lôn, heh? Abu Syik lôn, Teungku di Ujeuen, Teungku di Langét, Abu Lam Syahid, hana meutateupeue Abu. Tapi nyang kheun muda teuh, lôn nyoe kiban. Meusé tanyoe cucoe Teungku, tanyoe pih na lagèe nyan. Nyoe gadoh peugah-peugah tanyoe cucoe Teungku. Masa ilai hana tamat tabeuet tanyoe. Tabeuet dan sapeue dan dudoe kaya bibi tarekat geuh peue aneuk Teungku nyan. Nyang kareuna reuloh tarekat. Nyang jeulaih that Buya Yahya peugah. Tarekat nyoe bahagian kecil daripada tasawuf. Hana tanafi bahwa na tarekat-tarekat nyang reuloh. Ha, ya, cara reuloh nyang keu lagèe nyan. Ya kelola tarekat lé ureueng hana muphom syariat. Ha, meunyoe meunurot Buya Yahya, meunyoe ureueng nyang peurunoe tarekat nyan hana jeuet keu syariat, bèk ikot. Bèk cok. Nyang kareuna reuloh. Ya, kareuna reuloh. Lagèe nyoe, lagèe kat nyoe, lagèe sejarah nyoe, sejarah nyang pengarang kitab nyoe. Gobnyan kon ahli mandum ileumèe. Ya? Ahli mandum ileumèe gobnyan ahli nyoe. Ha? Ibnu Athaillah nyoe, dumpeue jeuet geuh. Ha, dipike lé gob, trok bagian meuratéb nyan. Mungken teueu lé gob hana jiteupeue gobnyan ahli dumpeue. Ha, ka? Ka keunoe lom. Ha, jadi nyan cara runtuh janji geutanyoe. Ha, ka? Wa isara, dan ketahui olehmu lom bahwa maksiat dikandung ia akan meubekas dosa di ateueh Tuhan. Bekas meunoe. Maksiat nyan meubekas bak Allah. Na lam catatan Allah. Maksiat nyang tanyoe peubuet nyan. Hana peue tawét-wét meunoe, takhém-khém meunoe, takhém-khém meulih lah. Ha, gata na masalah kah? Ha, na masalah. Lagèe tanyoe ngon ureueng chik di chik. Jika na persoalan geutanyoe, tapeugah nyoe jeuet tapeugah meulih, ha, geupulah trum tu. Geutanyoe ngon gurèe tu, na persoalan, nyan kah. Ha, jadi meubekas ngon bak Allah. Wa ta'ata, dan ketahui olehmu bahwa sungguh maksiat dikandung ianya maksiat nyan akan taat bagi nafsu. Nyan. Tundok keu nafsu tanyoe, kiban nyang ikheun lé nafsu. Hana peurlawanan meubacut pih ngon nafsu. Peue nyang yue laju. Eh? Maka na aneuk lam dayah pih lagèe nyan cit. Peue lom nyang geukirém péng-péng hana jeulaih. Eh? Adak tanyoe pih tajak bak khanduri nyan ilôn meunoe, ilôn peungalaman lôn mungken han jeuet keudroe. Watèe masa-masa sikureueng 2000, geutanyoe keuncang jak u Jakarta. Seminar nyoe, seminar jih. Nyang peugöt awak luwa mandum. Bak hotel Arya Duta. Hotel-hotel rayeuk. Geutanyoe bak tabuka ié mantong susah dukong ro ié ju watèe deuh. Aléh pané péng hom. Pokok jih ibi wang saku. Nyang inan laju meuri laju seubayang teulan. Ilôn lôn sadari dan nyang paki. Padahai barokon ban ka teulat seubayang ka kengkot tu. Nyoe hana. Saboh rakaat sagai lam watèe, iluk trok luwa watèe. Laén luwa watèe. Ilôn lôn cok keusimpulan nyoe ata nyang ka tapasoe lam pruet dah hana jeulaih. Nyoe keu meubri beukah maksiat. Rot iseutôt laju lé nafsu tanyoe. Eh? Ha, meunan jih. Nyang keujeuet han geutrok han beurangkaho, teungku-teungku jameun jih han geucok pih ata peumeurintah. Eh, han geucok. Meubak ureuëng kaya pih hana mandum geujak ureuëng awai. Meunyoe geujak geupuasa, geupeugah hanjeuet pajoh sapeue. Tanyoe pane keu nyang gét simpan tajak, tanyoe peue keu bak rumoh toke sabu-sabu, beurangkapeue jeuet nyang penting, tanyoe meunyoe lipéh jai bak mata. Meunyoe tubai baru mubahgia teuh. Hah? Ureuëng awai lagée nyang selektif. Hai hana geuh tanyong cit teuh gob meukhanduri. Nyai gata ka na meukhanduri pane péng mantong tapeubloe sabu-sabu hana geuh tanyong tanyong. Hah? Hana tanyong. Ha. Meunyoe laén-laén na lôn deungoe ceurita mantong manyak-manyak lôn. Jadi ureuëng tanyongan jih. Bos rayeuk geuh nyan. Bos rayeuk. Mabök Medan. Ijak bak ibu kota. Hai jak peugah peunikah aneuk. Beuhadiah abu-abu. Bék ilée neupeunikah, hai droeneuh kheun lé abu. Tapi meusyeuhu that watée nyan. Hiron tobat ilée, bék lé neujép-jép ie nuraka. Bék mabök. Ha, kah? Ka treb abu lôn tuan piôh, ka treb lôn tuan tobat. Hah? Ka padub thon na? Pane na minggu nyang ka lheueh na gohlom jieb. Meukat-kat gaju. Meukat-kat geuh. Ha, minggu nyang ka lheueh barô mantong jieb gohlom tobat. Nah, meukat-kat geuh. Ngon nyan geupuléh. Hah? Ngon tanyan biet-biet puléh. Ha, eh? Maka nan, nyan sagai neukheun abu. Yue tobat. Meubeurangkat kali abu ka mulai ka 2 thon ka lôn mulai. Pane na minggu barosa balik neujép. Nah, eh? Nyan ka. Jadi, efek daripada maksiat, dikandung lé maksiat nyoe runtuh janji geutanyoe ngon Allah, nyan ka taleupah ikatan cinta geutanyoe keu Allah. Nyan maksiat nyang geutanyoe peubuet nyoe meubeukas di ateueh Allah. Nyan dikandung lé maksiat nyang geutanyoe peubuet nyoe, geutanyoe tunduk taat keupada nafsu. Nyan, ya. Kiban kheun lé nafsu. Nah, nafsu nyoe kan lagée geupeugah lam kitab Dalail, eh? "Wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir ridha wa in taftimhu yanfatimi." Hana kheun-kheun lé inoe nyan. Hana kheun na. Ha. Eh? "Wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir ridha'i wa in taftimhu yanfatimi." Tamsi nafsu lagée aneuëk miet nyang mantong miet susu bak poma, nyoe tan talah masa yoh ubeuet ka dipeulanjut sampoe óh tuha. Hah? Ha, aneuëk miet nyoe hana talah, nyan hana jiteupeue jih. Ka glah 2 SMA, hana talah-lah, iwoe ju rumoh jih, enteuk teubiet main. Ha? Mak, nenen nyoe. Han geubi rupah nyoe. Hana malée. Nyoe nafsu geutanyoe lagée nyan cit. Ya, meunyoe nafsu nyang brat waroe kan. Pakon, sabab ka teupeue that nyang paleng beungéh lôn, dan nyan nyang tantangan waroe kan. Lheueh suboh. Ha? Nyan jih hana peue ka haram, ka meudoa mantong, "Neubi ya Allah, bék teungeut lôn suboh." Ka taéh aju nyan saban lagée ureuëng ék com u geugrob, "Neubi ya Allah bék rhot." Doa nyan. Geuék com u geugrob, ha? "Neubi ya Allah bék rhot." Nyan doa jih hana salah saboh meudoa bék menyalahi adat. Ka tagrob lam meudoa bék rhot. Mungken gura nyang ka sakét ureuëng meudoa lagée nyan. Ya, sebenarnya sengkira watée geuék com u hana geugrob. Nabi Allah beuseulamat lôn, beuseulamat lôn treun, bèk rhot-rhot. Nyoe kan, ka geugroe geumeudoa bèk rhot. Ha, nyan tantangan jih nyan. Jipat daya beuet, teuh nyang hana seunang gurèe bak dayah nyan, nyan nyang mangat geutanyoe. Ureueng nyang paleng beungèh Abu lam ateueh, piep rukok. Ha, piep rukok. Na ureueng meurukok, lam kaca asap rukok. Lam kaca. Nyang meurukok, meurukok. Ha, ha? Sebab nyan nyang tantangan. Nyang mideh kan bèk. Sebab nyan nyang paleng beungèh gurèe. Tapi hai geuseumiké. Ha? Ka geulalai jakrong, ju piep rukok. Sang-sang tu, bu, je, asap bak jamoe. Ha, bila peureulèe peugöt nyan, mita pipa kah, silang kah? Ha, rujih keudeh teubiet, dak teukeudi na areh, ya pun ka meurukok pane bak asap jamoe. Si lagèe nyan. Ya. Ha? Ya, taat tunduk kepada nafsu tanyoe. Ya? Nyan gara-gara maksiat. Ka. Wa khal'il jilbabil haya. Wa khil'a, ha? Nah, dikandong ia khil'a. Bèk khil'a. Ha? Jilbabil haya akan cabut pakaian malèe. Jilbab, penutup malèe. Jilbab keu penutup. Jadi, ngon na maksiat, gadôh malèe geutanyoe. Gadôh malèe. Lumpu laju. Hah? Neueu jeuet. Nyoe geutanyoe meunafsu that, putra nyang brat meunafsu nyoe. Nyan gadôh katanya. Nyoe meunafsu that politik. Beujeuet keu anggota dewan, meuseu nyan kon maksiat, nyoe nafsu lé. Neueu teuh nyan kon gadôh malèe teuh. Meutrép that hana tajak bak gurèe teuka. Meugeuturi that lé. Hah? Tapi kana reuncana ék keu bupati, kana reuncana ék keu dewan, jak jak peuturi lom. Barokah hantom tajak. 15 goe ka peuteubiet lam rumoh sakét hana tajak, ha, ha? Lok woe rumoh sakét hana trok teuh. Tapi ban taneuk ék tatijik jak, ék dorongan. Nyoe tajak bak Abu laén pane na, geutanyoe cit na sideh awai. Ha, na anggota bak Abu nyoe na suara 1500. Karena dorongan nyan gadôh malèe, tatijik jak peugah. Jadi jak peugah. Ya, kata brat, beurangkapo nafsu. Geutanyoe ureueng agam, teuka meunafsu keu ureueng inong, aléh 1/3 akai, pu 2/3 gadôh akai. Dak teuh brat meunafsu ureueng agam. Idzan tasyara dzakaru rajulain dzahaba sulusa aqlih. Sulus padub? 2/3. Teuh brat that ureueng agam galak keu ureueng inong. Hah? Teugangan tinggi, 2/3 gadôh akai. Ha, kan keujeuet meunyoe teubiet mani payah manoe ka lagèe ureueng pungo. Ureueng pungo ka na manoe, manoe ureueng pungo apabila puléh keunan. Gadôh akai. Oh, gadôh akai lagèe nyan teuh karena brat that meusyahwat keu ureueng inong. Ha, lagèe lôn peugah bunoe, sehingga hana yum ma teuh. Leubeh yum keu peurumoh teuh. Nyoe awak droe nyang agam-agam ingat peugah teuh. Walaupun meuteubeut ka ingat nyan lôn peugah. Nyan. Peugah ju bak peurumoh. Oh, meuseu peurumoh geutanyoe keuturonan raja jih. Ha, jih. Cut nyak meuseu. Oh, peugah ju ada cut nyak, ada cut rayeuk pih sama cit. Peugah ju ilôn nyoe. Ilôn permata, intan permata mak lôn na sidroe treuk. Yah lôn. Lagèe nyan. Ha, bèk teungoh ka karu. Hah? Ka karu. Nyan ka. Dan tercabut, hah? Dikandong ia akan tercabut, hah? Penutup malèe, gadôh malèe. Hana lé malèe. Hah? Watèe ka maksiat pane na malèe lom. Ka biasa. Ka keubai. Pane na malèe. Adak ikheun lé gob hana lôn lé, peugah aja. Hai dob nan ka geukheun, hana meuyum bak, aneh na. Cit lagèe nyan treuk gok keudroe. Berarti ka keubah, ka keubah geutanyoe. Eh? Mungkin watèe keuneuk peusunat, le that geuh nyan, tinggai zat keubah. Ha, le that geujarôm keubeuh watée keuneuk sunat. Jadi tinggai sampai kana aneuk mantong tinggai keubeuh nyan. Nyan gara-gara maksiat. Meusti lagée ureuëng mutang-utang nyoe. Kan carông that aju bak ipeungeut gob. Ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Ha, trok bak teungku rumpok peungeut. Ha? Kan ibantu teungku, kai meuseudeukah keu teungku, irumpok lakée ya. Ha? Rumpok lakée. Nyan na ureuëng-ureuëng nyang kuat seumeungeut, manjok beugawat, na nyang trok bak Abu Kuta lakée modal. Neujok ya, Abu. Abu, bantu Abu keu beureukat ini, ya. Hai, ka talakée bak Abu kan neujok. Man pajan glah, hana meujan pih, dudoe ka peugah aju pulaén. Hana raseuki Abu, meunyoe nyan ka keu Abu peumeu'ah. Ha, jeuet cit. Hana raseuki Abu, pane na, ha? Tutong keudè-keudè, droe-droe lôn karab abéh. Nyan hikayat tapeugah bak Abu. Gak Abu peumeu'ah meunan. Gét. Nyan keu raseuki lôn. Meunyoe ngon ulama-ulama lagée nyan jih. Nah, nanti talakée nyang dudoe ka sayang keu. Ngon teungku nyang sayang keu dudoe. Nah. Ka, ka? Nah, ka. Wal mubadarata lillah bima la yarda. Eh? Dan menyegera bagi Allah dengan barang-barang nyang hana neuridha ianya Allah. Eh? Meunoe tapeubuet nyoe nyang hana neuridha lé Allah aju. Ateueh nama nyang hana ridha Allah, galak teuh. Hai peue nyang hana ridha Allah, hai seubayang peuleumah bak gob hana ridha Allah. Meuseudeukah peuleumah bak gob hana ridha Allah. Bagah-bagah meuseudeukah, tapi hana ridha Allah peuleumah bak gob. Nyoe ka lagée manok tapeugah droe teuh. Eh? Ka lagée peunyi nyan. Eh? Peunyi nyang meureutôh itôh boh, meurôb na, hana meuriôh. Manok saboh tôh boh, sika uroe keu meuteungeut. Aneuk-aneuk miet bayi nyang teungeut éh gara-gara manok nyan. Tiep-tiep manok saboh boh. Ha? Ikireuh nyoe, ikireuh jéh lé tôh boh kan? Ha? Ha. Tengok lagée nyan, padahai meuseudeukah bacut sagai. Sibok geutanyoe pre, aneuk-aneuk miet hana jeuet jak sikula, geutanyoe hana jak sahoe, dudoe ka. Ha? Ka Indomie. Peue payah pre ka ijok ju, peureulée publish. Publish. Ha, nyan ata gob lom. Ata gob lom. Ha? Keunong teunak geutanyoe lheueh tateurimong. Tateurimong pih jeuet aturan. Nyan ka, geutanyoe bék meunan, ka gob ngon geutanyoe lagée nyan. Geutanyoe bék. Ha? Nyan. Ma amma fi dzalika minal atsari dhahirah min dhuhuril qudrati fil a'dha. Beserta ma pada demikian, itu daripada lahé, dari bekasan yang lahé daripada lahé kuto bak anggota. Eh? Nyang di sampéng nyan keunan kalon nunggu. Hai na ladôm ureuëng muka-muka meujakhab nuraka nyoe. Hana nyoe. Ureuëng muka-muka hana meuuban. Hai keu itam le ureuëng, kulét itam le ureuëng. Eh? Meubulée api le ureuëng meuseu, janggot geupikeng keueng le. Oh, ta-eu jih le itam jumoh, meubulée, muka-muka meujakhab nuraka, hana gét sagai teuh. Gadôh peugah bid'ah keu gob seurontok. Eh? Gadôh peusalah gob, hana eu jih muka-muka hana gleh. Eh? Salah mandum. Eh? Nyan lahé, bang. Ha, meujakhab nuraka keu lé ureuëng tuha. Bibit jumoh-jumoh keu meujakhab nuraka keu. Ha. Lahé, lahé, lahé bak anggota geutanyoe. Wa jumudul aini, wa jumudil aini, dan kreueh pada mata. Hana teubiet, hana teubiet ie mata teuh. Padahai taingat keu desya kan beuteumo teuhan. Hana tem teumo teuh. Ha, nyang ka paloe nyoe. Hana tem kiban cara beuteumo teuh hana tem. Atra na cit ladôm mo hana mampu. Ha, nyan na cit mo meusandiwara. Nyan na cit. Nyoe kon cit jih roe. Ha? Teurharu teuh. Nyan ban ta-eu geu uroe nyan jak, nyan, tapi lôn teumo lôn uroe nyoe lé kiban. Kala nyoe, ôk Rasulullah. Ôk Siti Fatimah, hanjeuet keucuali nyang keuluwarga. Hana hanjeuet tamong kah? Ureueng inong, ureueng agam jeuet, nyang Habib nyang jeuet kalon. Ini itam baru. Tapi teuto tadong ôk Rasulullah. Hana meuho ju pikeran teumoh taju. Peue nyoe peue kon, adak kon pi iroe lom nyoe ipeugah nyan ata Rasulullah ka jeuet. Ka kon, ka kon ikeudeh. Peue masalah nyoe? Hah? Tapi hana meuho-ho ju teuingat. Peulom kana nyan ka bunoe ka lheueh geupandu nyoe kheun sirat tamong, kheun-kheun. Ha, sang nyoe mantong nyoe lheueh uroe raya payah jak sigoe treuk, u Tamboro jak sigoe treuk. Ha? Syeuruban Imam Ghazali na, tungkat Imam Syafi'i na, na. Hana roh talakée bak kiai. Beujeuet mat syeuruban Imam Syafi'i. Leungkap na. Ha, trok bak nyang neumat lé Rasulullah na, pideung. Duplikat, buat na nyang ata asli. Nyang ata asli. Ya, ka. Jadi, lahé di sampéng memang baten geutanyoe meudeh, nyoe bak anggota deuh geutanyoe. Deuh geutanyoe maksiet. Muka-muka hana paih. Ha, ka? Wal kasli fil khidmati. Eh? Dan beu pada khidmat Allah. Hai badan. Ha? Beu, teuleumé-leumé, teuleumé-leumé nyang bak badan. Eh? Mangat tateunak ai. Eh? Mangat tateunak ai. Hana beungéh tateunak. Beungéh tapugoe. Ha. Teuleumé-leumé, teuleumé-leumé, teuleumé-leumé bak khidmat. Wa tarkil hifdzi lil hurmati, dan tinggai memelihara bagi hareuem, hana peureulée teupeue nyoe. Hareuem, hareuem, hareuem nyoe keudeh. Gadoh neupeugah hareuem-hareuem droeneuh, haleue-haleue. Nyang hareuem hana meurumpok, gadoh neupeugah droeneuh. Ha, kan? Aduh, haleue-haleue droeneuh cit hana cocok droeneuh peuduek sinoe. Nyoe gara-gara droeneuh kamoe-kamoe hana rezeki. Hah? Ata keu lagée nyan inoe. Ka han tatem dekée ni tengok. Oh, meunyoe nyan bèk. Na ureueng nyang meuceuka bak lôn, keu dinah nyoe, keu dinah jih. Man payah lakée péng lé awak nyoe 200 juta, oh, bèk roh ngon lôn dah. Hah? Hana tajam lôn. Ha, soe nyang mubuet lah. Nyoe jak bloe-bloe jabatan, jak beululuh ureueng, ijak rot geutanyoe. Hana peue neuroh ju tu, meunyoe peureulée péng, tajok péng, nyan bèk rot geutanyoe. Hah? Hai deuh. Buet nyang mubuet nyang kon-kon. Hah? Tiep-tiep beuet geujok ateueh haleue lé yah teuh, ka jeuet tapeubeuet gob, hah? Ka tapajoh hareuem geutanyoe. Hah? Ka rugoe that hana tajaga iéleumé. Nyan ka. Nyan kalon. Wa zuhuri kasbi syahwat, dan lahé usaha syahwat. Usaha syahwat, peutrok heuet. Peutrok nafsu, kiban nyang ilakée lé nafsu peutrok mandum. Ha, bloe nyoe, bloe jih. Bloe kita, ha, yum Honda, yum itangen 15 juta itangen. Kan ida pike? Yum bajée nyoe 2 juta siteungoh. Hah? Yum dua kolor nyoe 1 juta siteungoh yum. Udah bloe. Kecuali dua kolor geutanyoe, teuh keuneuk lam nyan mubée. Dihisab, hisab bée lah. Hah? Hah? Nyan jeuet. Siap teubiet keuneuk. Hana mubée aju, hana meunyebar bée. Karena pakon? Dua kolor geuh that. Jadi seurap bée. Nyan na laén. Hah? Ya. Ya, ka, ka? Ya, lahé usaha, ha? Syahwat. Wa zihaba apa? Oh, dah, dah, dah. Ha? Wa zihabi lah. Wa zihabi hifdi lil, wa zihabi bahjati taati, dan gadôh cahaya taat. Muka-muka hana bersinar. Cit meuri ju. Hah? Ha, memang adak iboh beurangkapeue cit meuri. Hah? Meuri adak olah-olah isok bajée, bajée teuluk beulanga meusu. Sinan hana paih. Ha, memang droe keu uroe nyoe meukeunong that bak kasok bajée, tapi deuh. Deuh janggal. Ha, cara kamoe sulet hana meusisi, ha, cit seumulet nyoe kan, ha, beumeusistem cit. Hah? Ha, nyan ka. Wa ammal asarul batinah, fa kal, payah pada, fa kal qaswati fil qalbi. Dua deungoe. Fa kal qaswati fil qalbi. Adapun bermula beukasan batin ngon gara-gara tapeubuet maksiet, fa kal qaswati, lagée kreueh bak até, batat até. Batat laju. Ha? Ha. Nyan tamong jamaah tabligh, klik laju. Malam. Ha? Ha, uroe nyan na teubiet awak nyoe, ha, ngon jamaah tabligh. Ha, tupai mandum. Ha, ka tupat si Manik nan padub droe nyang ka jih mandum. Tapi nyang keu meunoe roh siat sagai, keu ragoe rupanya mumang tupai rot com u nah. Rot com u na 30 meter manyang bak u rot. Pam rot, ka na teuh pam rot, ha? Ka na teuh leumo, teuh na batée rot. Ka mumang nyan na maté. Peuduek bak jaroe ka ragoe pike. Ka idong lam talim hai plueng lé. Nam 15 minit ka lom. Padahai dah meutajok baju beutrép, ka jeuet keu buet. Ifani watée nyan ka beureh. Ka jeuet lé peuphon istighasah. Ka jeuet watée nyan siat. Hah? Sebab na ngon awak Temboro, ngon awak Temboro lôn bi teubiet sebab na dan meutapasoe ju lam cintra mungkin trok bak tahap ragoe untuk jinak. Alèh na roh si Akmal, na roh droe Akmal. Hah? Si Angga nyang brat, bri raya iklik si Angga. Hah? Si Angga nyang brat iklik. Nah, habéh jipeugah mandum salah bak Maulana. Asal nyang jamaah tabligh keunan Maulana. Ilôn ureueng peurunoe tan Honda keu Syakir. Baroesa baru lôn jak peurunoe ba moto. Ka tamat SMA kan pike ka rayeuk. Lôn jak peurunoe bak si Akmal, bak si Usni. Ka tamat SMA lah. Bèk brat-brat that keu aneuk tanyoe. Hah? Bri rasa bacut, nyang jra geutanyoe bri rumpok rasa. Man nyang keu jih payah bri jak cit u blang aneuk tanyoe. Nyoe ka hana irasa jih jak u blang. Meuseu aneuk lôn nyoe hana irasa jak u blang. Nyan bri rasa jih, kiban jak u blang. Payah taba aneuk dan dai woe nyan jak nyan pat nyan blang. Bèk hana gadoh. Hah? Ha. Meuseu yah teuh jak u laôt beutarasa lé geutanyoe. Oh, meunoe lagèe nyoe susah jak u laôt. Kita itampo lé geulumbang. Nah, nyoe yah teuh takeungon peue bagian nyan, bagian kupi. Teungoh geupot-pot boh kupi ka icatok lé geumoto. Nyan pih beutarasa, keumangat that. Ini nyang na teupeu neukirém laju bagah. Hai nyak boh kupi gohlom ka masak. Nyang keu neupot laju hana peue, bang ka neupot ka masak u yup. Ya pot boh kupi na muphom moto nyan. Hah? Geupike nyan boh kupi, rupanya geumoto. Tam geutarek ban patok. Nah. Nyan, ya. Ya, ka? Bèk brat-brat that. Oh, hana kiban aneuk beugöt. Mandum aneuk geuh, pok yah inong adak jeuet, imak geutanyoe beuna bak jaroe aneuk geuh euncien meudua manyam. Nyan mandum na ureueng chik geutanyoe nyan. Boh, oh, hana kiban tapeugöt. Beuna jeuem jaroe keu aneuk geuh, mandum na, bèk tapaksa-paksa makai tanyoe beuhemat. Jana ureueng meuseudeukah hemat, bèk taböh. Tapi bacut-bacut, bacut-bacut. Ya? Ha, bèk peubreh jih ureueng chik. Nyan, ka? Ya, meunyoe na geujok, meugeujok pih meunyoe geutanyoe ka rayeuk bacut, nyan beuna utak cit geutanyoe jaga agam nyan. Nyoe adoe teuh, na adoe teuh inong. Bèk ilèe meukawen geutanyoe, peukawen adoe ilèe. Nyoe meukarat-karat. Bèk ilèe mak bah lôn meukawen lôn ilèe. Adoe nyang inong na ureueng lakèe meukawen, meukawen adoe ilèe, ka saba ilèe. Nyoe. Ban meurumpok peurumoh nyoe ka meu'eun-eun jih. Eh? Ha, peubereh adoe-adoe ilèe. Eh? Ha, baru urusan geutanyoe. Ka dipan. Gah na dulu. Ya, ada kemanisan taat. Hai. Na neuteuoh keumanisan taat, keu na meuseu geutanyoe. Watèe taseubayang kah, meunyoe gohlom taseubayang kèk göt kah? Nah, meuri gata nyang sapeue hampa. Nyang ka meurumpok mangat itu seumayang. Meunyoe ka lheueh taseumayang dumpeue aju. Jak meunyoe gohlom seumayang barang kapeue jih, sang-sang sakét leukeue. Hah? Sangkai gatai ulèe sapeue kon. Ya, tapi gara-gara maksiat. Ya. Wa taradu fil aghyaril mani'ati min kilat. Nah, nyoe cahaya nur, cahaya syawarik bi cahaya meugerak. Eh? Bai peugah sie kan mangat that. Gapah, gapah neubu. Meunyoe ka lagèe lôn inoe ka hanjeuet lé. Lôn nan tu'oh awai. Sie nyang keu bèk that meupeuen lôn ka lheueh rasa. Bèk tiga that meupeuen lôn ka rasa. Jilôn siminggu saboh ulèe kaméng. Hanjeuet dah, jamok-jamok keutroe ipajoh bak pruet hana sapeue pih. Ha, pike. Nyang keu gara-gara hana beutôi pola makan keunong dalam mamèh. Cit keunong dalam mamèh. Hai putra teuma. Saban cit abang dalam mamèh keu lôn. Watèe keunong dalam mamèh efek. Ilôn gohlom itajô ateueh ginjal, abang kan dua macam. Eh? Lheueh saboh. Nyoe, lheueh sa jawai geupeugah lé Kiai Muhammad Zubir. Eh? Nyang ka nyan geupeugah lé Kiai Muhammad Zubir, jawai. Kon Jawa, jawai. Jawai na geutanyoe, ruton geutanyoe. Boco na, boco alu. Eh? Boco alu. Ha, jawai kheun. Pulang beukah. Hanjeuet di juta nyan. Nyan kah? Nyan beuleuheun teuh. Ya, ilôn lagèe nyan nafsu hai tatheun. Nyan bak hotel lagèe nyan cit, tajak u Jakarta nyang sigoe cit, Om Humam tham. Hanya bèk brat tham. Nyan peukah bahaya kata. Alah, Om, di rumoh pih hana. Ka dudoe iboh ban taeu kreueng bubena raya. Geutanyoe ka lheueh tapajoh, lheueh tapajoh kreueng nyang ka iboh sie rusa itu lé. Ah, dai polong. Pane rusa ma geutah kleuet-kleuet di Aceh. Ka lheueh tanyong, dudoe ka ipeuduek. Hah? Makin teulak ka udeueng wat ubé-bé inong gaki raya, nyan pih nyoe hantom takalon bilé. Nyang keu inoe baru takalon. Inoe baru takalon. Beutat le ilôn ureueng naseuhat bèk brat that. Nyan brat, nyan bahaya maju nyan. Tiga go Jawa bibi jih. Meuri crak jih. Meuri ju mieng-mieng ju meutapé. Nah, empeuen tu. Bahaya. Inoe seumaju, inoe hana sapeue pih. Memang ka sakét that, barokon watèe jeuet pajoh sie kaméng payah tabloe. Inoe nyang sakét that. Hana payah bloe, hana jeuet pajoh lé nyan. Meunyoe hana jeuet pajoh, hana sakét. Hana inoe, jeuet pajoh kah? Hana. Sigoe-goe na. Untuk na ureueng bi. Uroe nyoe nyang sakét that teupeu. Ka na hanjeuet pajoh, nyoe sakét that. Ka na hanjeuet pajoh. Dah pajoh dah paksa, paksa aju. Meukeurah-keurah nyoe ka lheueh lôn paksa, ipeugah dokto lôn bèk pajoh sie kaméng. Ya, keusabab ka keunong stroke ringan lôn, ka dua goe keunong stroke ringan. Lôn tré sigoe. Meukeurah-keurah ju ulèe-ulèe lôn lagèe na anoe pasi. Oh, hana peue tatré, ma hana peue taniet keu ubat, nyan bèk peugah hana peue. Niet keu ubat. Ha? Meunyoe bagah maté teuka jeuet. Ya. Hana hék peurumoh teuh. Meuseu hana maté lé. Trok 8 thon di lam DKI hinan. Hah? Pikir-pikir kiban. Payah tajaga makanan. Trok 8 thon. Ini meukawen peurumoh deungon gob hana tataleuek nyoe, taniet taleuek nyoe pih hana soe peulimang teuh. Hah? Hana iteubiet singoh payah duek lam jaroe lam punggong, ngon jaroe lam punggong. Bèk pikir kiban, enteuk ka sakét nyoe, tuha nyoe. Hai tatran. Hana lé teunaga. Payah imat, itigon, hana nyang iduek lam punggong itarék. Bèk kreueh. Ha, nyan payah tapeutimbangkan hingga trok keunan. Ya, dan ayah-ayah geutanyoe watèe sakét lagèe nyan cit. Nyan soe nyang mubuet nyan, nyan mak geutanyoe ataupun kak teuh ataupun adék teuh. Nyang luek lam punggong mak, lam punggong yah teuh hai teubiet ék. Geutanyoe, peue soh-soh keudeh. Meunyoe that-that geutanyoe ilôn hana, ilôn meunoe, meunyoe ilôn cit hana, ilôn hana, lôn khadam mi lôn. Hana lôn khadam abu lôn. Hah? Hana ilôn meunyoe syeuruga, syeuruga rot khidmat keu ureuëng syiek hana. Hana. Hah? Hana aju. Sebab teupakat jak keunoe bi, neujak, teupakat jak. Jak tanyoe bak geutanyoe leubeh mandum. Bèk sampai jak duek bak seurayong rumoh gob. Hah? Payah taseumiké. Ha, tapi bèk brat-brat that tapiké. Ka tapeusiap laju inoe hana mampu inoe ka tapeusiap. Hah? Kadang si lusa ka phon, ipo tapeusiap. Ha, tapeusiap dijok jok beuet ilée. Ya beuet laju meunyoe geutanyoe teungku pane laén geutanyoe. Geutanyoe teungku bangga, geutanyoe putra bangga meulintèe ka jeuet seubeuen bahli. Nyoe tanyong balong. Alhamdulillah ka geupeukawen aneuk sukses. Kiban? Aneuk droe ka seumeubeuet bahli. Nyan ka sukses. Hah? Nyan ureuëng dayah nyan sukses. Bèk sukses geutanyoe teungku dayah, pimpinan dayah. Alhamdulillah aneuk miet ka berhasil. Putra jeuet ka jeuet, hah? Keu ketua advokat. Hai peubuet LBH, lembaga bacoe halôh jih keunan. Hah? Ka jih ka peresmian, ya, acara apa? Peresmian kantor LBH jih. Aneuk teungku. Aneuk teungku, geutanyoe teungku lagèe nyan, Fauzan. Nyan keubanggaan geutanyoe. Ilôn nyan. Cak meulintèe deuh, ka meurumpok meulintèe seumeubeuet bahli. Alhamdulillah. Nyan keuh nyan profesor. Ha, nyan profesor geutanyoe. Ha, mahom awak nyoe hom. Meuseu droe nyoe awak droe keuh nyan nyang inong-inong. Ban meurumpok jodoh keu teungku. Nyan nyang ikah alhamdulillah. Nyoe ban meurumpok ureuëng kaya that, peuriksa dudoe ka tukang sabu-sabu. Ha? Jak kamoe bak waroe keu meukawen, gata mangat di idang lumpu lah, hantom tapajoh sari beurokon. Na makanan pembuka, makanan penutup, makanan pembuka lagèe pidato pembukaan, na doa. Ata bak hotel nyang lagèe nyan jih. Makanan pembuka di idang lé. Nyan na makanan penutup. Nah, makanan teungoh-teungoh. Ka ata hareuem. Ka nyan inong-inong. Nyan, teuk meudoa, meudoa, "Ya Allah, meurumpok jodoh lôn keu teungku." Beubeutôi-beutôi teungku, bèk meujeureubu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang, nyan pih tu. Ha, ka? Nyan ka. Dan wa nisyanil ma'ad, dan tuwoe keupada kiamat, wa tulil hisab, dan panyang hisab. Ha? Ha, panyang hisab. Le that peutanyaan-peutanyaan tanyoe. Ha. Walau lam yakun fil maksiati illa tabaddulil ismi lakana dzalika kafiyan. Jikalau tidak dipedapatkan pada kemaksiatan kecuali akan meugantoe nama, sungguhnalah demikian meugantoe nama itu ka meumada. Jikalau tidak dipedapatkan pada maksiat kecuali akan meugantoe nama, tabaddulil ismi, tabaddulul ismi, lakana dzalika kafiyan. Niscaya sungguhnalah demikian meugantoe nama itu meumada cit meunoe geupeugah. Hana meucéh nyang ka geupeugah likot. Hah? Kuto bak anggota, hah? Sempit dada, hah? Meuseu bak peubuet maksiat hana meucéh efek-efek nyan. Ét meugantoe nan geutanyoe indallah nyan ka meumada mantong jeuet keu seungsara udeb teuh. Teuh meugantoe. Fa innaka idza kunta tha'i'an tusamma bil muhsin. Maka bahwa sungguh engkau, apabila hendaklah engkau itu yang taat, dinamakan akan engkau dengan muhsin, ureuëng berbuat baik. Eh? Umen, ureuëng peubuet beugét, ureuëng nyan. Eh? Ha, indallah geutanyoe neukira muhsin. Wa idza kunta 'asiyan, ka maksiat. Apabila hendaklah engkau itu maksiat, untuqila ismuka ilal musii'il mu'ridi. Ha? Dipindahkan. Ha? Digantikan. Dipindahkan akan nama engkau kepada ureuëng yang brok lagi yang menentang. Arada, arada kan tentang, penentang. Oh, ka tapeubuet brok. Si musi. Musi, musi'i dan mu'rid, penentang. Penentang. Hadza fi intiqalil ismi. Fa kaifa bi intiqalil asli min tabaddulil halawati ta'ati bi halawatil maksiati. Ini pada berpindah nama. daripada muhsin jeuet keu musi. Nah, bagaimana berpindah, bagaimana dengan berpindah beukasan daripada meugantoe maméh taat dengan maméh maksiat? Hah? Bunoe cit antai meuratéb mangat. Hah? Antai beuet mangat. Oh, dudoe ka kalé. Oh, bak meuratéb teuteungeut-teungeut, bak beuet teuteungeut-teungeut, bak maén biliar keu geutanyoe puléh teuh. Hah? Oh, bunoe nyoe pruet sang-sang kai puta pruet lôn teuh tateumong lam meuseujid. Oh, tajak bak klub malam, puléh. Rupanya usus geutanyoe laén, cit nyoe kai tamong buleuen puasa, kai tamong lam teumpat ibadat, kai puta pruet teuh. Ban teumpat tamong, ban teumpat mabök-mabök, hana puta lé. Rupanya usus-usus dari nuraka sang peugah nyoe. Hah? Hah? Ka na lagèe nyan? Na lagèe nyan. Nyan, ka meugantoe hana lé maméh ibadat, ka maméh maksiat. Wa lazzatil khidmati bi lazzati syahwat. Kelezatan khidmat Allah dengan kelezatan untuk nafsu. Barokon mangat that. Hah? Ibadat lah. Hah? Bacut taho. Mangat nyoe ka tarumpok ibadat. Hah? Ka mangat. Uroe nyoe hana. Beutapeutrok nafsu. Nyan ipeugah, na ipeugah PKA. Meunyoe gohlom tajak, nyoe ka hana pat. Nyan ka nafsu cit, putra keu peureulèe that. Meunyoe tanyong bak lôn, putra keu peureulèe that. Hai dipike, meuki daerah ron meuki ideh jak. Oh, Fauzan. Eh? Dari Kuala Simpang, meuki geuma abéh geujak ureueng keunoe. Eh? Ha, ka hai dipike. Geutanyoe sinoe hana meutateupeue nyang gura. Ha. Ha, ka? Nyan ka. Hadza fi tabdilil asri, fa kaifa bitabaddulil wasfi? Ini pada meugantoe beukas. Fa kaifa bitabaddulil wasfi, maka bagaimana dengan meugantoe sifeut? Ba'da an kanat mausufan indallah bi mahasini sifat. Sesudah bahwa nalah engkau, an kunta, bahwa nalah engkau itu yang disifatkan di sisi Allah dengan sebagus-bagus sifat. Muhsin, indallah. Yun'akasul amru, dibalikkan akan pekerjaan. Fatutasifa. Hanya ta majhul kiban tu. Hah? Fatuttasafu bi musawil halati, maka disifatkan engkau dengan ureueng brok hal. Eh? Ka brok nyoe. Ha. Hadza fi tabaddulil wasfi. Bermula ini itu pada meugantoe wasaf. Fa kaifa bitabaddulil martabati? Maka bagaimana dengan meugantoe martabat? Kan gura, nyoe meunan cit. Indallah gata dudoe ka jeuet keu mufsidin. Wa ba'da an kunta